Changukwani. Hazala. Kulatsika kwa mahali ntie. At zamanzara mzimba lalavit. Ha. Ave Maria, lalang mzee tsindi kusaska. Ha, wo. Ha. Hazala. Hey, karanat ndek kwa. Tsy velogno feky e. Ino problème zala. Avy marigny raha ty tena mzimba la mangabety mahaliny fa zala tsy tany alofagna feky e. Ia tany alofagna la. Fa ry marigny misy vodiny manga io. Mbesa ialako eto feky e. Tena amzay zaza raiky fo zay ialako eto problème vodiny mangabe loaka ty amzay. Tsy ino raha agnaty misy piato. Mari, ino? Azafady ka tranao volaniko. Ambilaza ka tranao volaniko. Ambilaza. Ano tako na vulaza? Sabi niyo mo laptopit. Ha? Tsisy nino ndraiky fa zaho ka navozo zaza raiky midoko eto nataoko zaho. Azafady fa zaho tsy vilagna anao eky. Ambilaza fa zaho ndeha. Azafady dady. Tsangokwani. Namako bro fa zaza raiky fo nandeha. Moto naka eboka misy problème la aveko naloko beky dady. Tsy zay problème dady fa zaho tafivolagna anao fa zaho navozo. Ambilaza dady fa zaho tsy hagnino anao zaho dady. Ambilaza ozo. Azavulika za dade fa ina kambala tiku dade mlaza mbe. Kaya problem na boto na rin natin na nandukam na kahit na lalo ko na wala. Yung problem na pinagbaza ako yun. Dade. Ang pera ka na zaksak mo ko na bakbol dyan. Ang nagamanang bilang na zaksak na biskilip mo ko na yun. Ang maraming sekreto na bakbol dyan mo ko na yun. Kasna! Ano ka nagsipahay Changukwani? Zadigna miabone partage.